السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Aql-aɣ ay aytma d ass-agi deg lmadrasa lqur'aniya, Masjid Ṛṛeḥman Iɣil Aɛeẓẓug. Aql-aɣ waḥid d lwacul-agi. Ass-agi, ncallah, ay aytma, nebɣa lwacul-agi ad nkerrem kra n ṭṭalaba zi-sen yellan tfewwqen deg ddirasa-nsen deg lfaṣel awalani. Bac kan neɛlem, ay aytma, annu Lqur'an Lkarim لا يستغني, ay aytma, عن التعليم المدرسي. Fa Lqur'an waḥid d ttaɛlim, ay aytma, tteddun lwaḥi. Fa nebɣa ad nkerrem, ay aytma, kra n ṭṭalaba dayi. Ṭṭalaba i yellan tfewwqen deg ddirasa-nsen, ay aytma. Iwakken ad ncejjeɛ-iten, ncallah, wayaki d lwacul i yeqqaren Lqur'an ɣur-neɣ deg lǧameɛ Iɣil Aɛeẓẓug, الفوج الأول. Nebɣa ad ncejjeɛ-iten iwakken, ncallah, ad rnun ad ḥercen, ncallah, deg ddirasa-nsen. Fa amezwar, ay aytma, wayi Ɣilas Ɛeslun, سنة ثانية متوسط بمعدل 18,27، الله يبارك، ما شاء الله. Aya da Ɣilas, ad itfeḍḍel. Voilà, tayi d lǧaiza-inek, aya d awi-tt. Rnu aḥerca, فصل ثانية. Ṭaleb wis sin, ṭaleb Muḥemmed Adrar, 17,85، الله يبارك. Aya da Muḥemmed. Aya tfeḍḍel, tawit lǧaiza-inek. Rnu lfaṣel thani, ḥerca. Akka. Wiki toujours d imezwura deg la classe-nsen. Ṭaleb wis tlata, Ayub Cerraga, سنة خامسة ابتدائي، 9,62، d amezwar deg la classe-is daɣen. Aya da Ayub. Lfaṣel thani, rnu ḥerc daɣen. Tiki ay aytma d, ṣaḥit a Ayub. Tiki ay aytma d les bulletins-nsen, les bulletins n wacul-agi. Akka bac kan ad ncejjeɛ-iten akka-yi, iwakken ad ḥercen, ncallah, deg leqraya-nsen. Wiki d les bulletins-nsen merra. Ṭelbeɣ-d les bulletins-nsen bac kan ad ɛelmeɣ acḥal lmuɛaddalat-nsen, u ad ɛelmeɣ anda yella lexṣaṣ. وفي نفس الوقت fkiɣ-asen lmuɛaddalat-nsen lfaṣel thani. Akka a lwacul? Fkiɣ-aken-d dikla lmuɛaddalat-nwen lfaṣel thani, kul yiwen acḥal ara d-yawi. Wa d lweɛd. ومن وعد. Ncallah, lfaṣel thani, ad ẓreɣ lmuɛaddalat lɛali. Akka. Ay aytma, lwacul-agi, ncallah, ad ttwakwnen d tterbiya, d laxlaq, ad ḥefḍen, ad awin Lqur'an did-nsen. Fa wayaki, ncallah, ad ilin d lǧil lmusteqbel. Wayaki, ncallah, f wacu ara nbaẓi lwacul-agi, wayaki ara nbaẓi, li'annu la base attan i ukessar. Ma yella ad nkewwen, nebɣa ad nkewwen lǧil, nebɣa ad nkewwen lmusteqbel, ad nebdu s wiki ukessar. La base attan i ukessar, la base ay aytma attan waḥid lwacul-agi. Fa bɣiɣ ad d-kkeɣ risala kadalik i lmuɛallimin d lasatida, iwakken ad n-cekkreɣ, ilan yeɛni sseqrayen dderya-nneɣ, ttrebbin dderya-nneɣ, ttkewwinen dderya-nneɣ, ḥetta d lasatida d lmuɛallimin kadalik ay aytma, sɛan ddawr d ameqqran ay aytma deg lmujtamaɛ, walihada lmuɛallim ay aytma ilaq ad s-nefk azal-is. Akka-ya a lwacul? Ad neḥfeḍ Lqur'an. Wa, waḥid wacu daɣen? Waḥid leqraya-nneɣ. Akken ara neḥrec deg Lqur'an, akken ara neḥrec anda daɣen? Akka a Muɛad, akka a lwacul. Lfaṣel thani, ncallah, nẓer lmuɛaddalat-nwen. Akka? Akka i d-nni d lweɛd, ncallah, akka? Akken iwefeq Rebbi, ncallah, qqrem ad teqqrem tura.